Wrth i'r dyddiau oeri a mynd yn dywyllach, rydyn ni'n agosau at fisoedd y Gaeaf sy'n cael eu cysylltu â'r pwysau heriol sy'n wynebu ein bwrdd iechyd oherwydd pethau fel y ffliw tymhorol a nawr y coronavirus. Mae'n bwysig ein bod ni'n gwneud popeth o fewn ein gallu i wneud ein iechyd a'n lles yn brif flaenoriaeth. Nod y cyflwyniad hwn yw darparu awgrymiadau lles a gallwch chi ei defnyddio yn eich timau neu'n unigol, a'ch gwneud yn ymwybodol o rai o'r adnoddau a'r gefnogaeth lles sydd ar gael i chi o fewn ein bwrdd iechyd. Helo bawb. Rwy'n falch iawn o fod yma heddi i gyhoeddi pecyn y Gaeaf ar gyfer iechyd a lles. Mark Hackett ydw i, a fi yw prif weithredwr bwrdd iechyd Prifysgol Bai Abertawe, a chroeso cynnes i chi i'r pwnc holl bwysig yma. Heddi, rydyn ni'n darparu ystod eang o ymyriadau i chi, a gallwch chi eu cyrchu drwy'r bwrdd iechyd a thrwy sefydliadau allanol mwyn rhoi cymorth ar gyfer eich lles seicolegol, emosiynol a chymdeithasol, ac ar gyfer eich iechyd a'ch lles chi. Rydw i eisiau cydnabod y gwaith caled rydych chi i gyd wedi ei wneud o ran y pandemig, sydd wedi bod yn drawmatig i nifer ohonoch chi, ac sydd wedi arwain at heriau sylweddol na fyddai llawer o bobl fel arfer yn ei wynebu yn y gwaith, o ran y dwyster a'r trallod emosiynol y gallai rhywfaint o hynny ei achosi i chi. A dwi am fynegu empathi o ran hynny a diolch i chi am yr ymroddiad a'r gwaith caled rydych chi wedi ei dangos. Rydyn ni mewn sefyllfa lle mae'r hyn sy'n dod i'r amlwg yw'r amrywiaeth o bethau a fydd yn helpu ni i symud ymlaen yn ystod y pandemig, sef pethau fel profi ag olrhain ar raddfa lawer iawn mwy ac, yn allweddol, ddatblygiad y brechlynau, sy'n eich diogelu chi eich hun a'r boblogaeth yn y tymor canolig. Ond mae'r rhaglen frechu yma'n daith hir, ac mae gennym ni lawer i'w wneud yn y cyfamser. Mae'n bwysig eich bod chi'n parhau i fod yn wyliadwrus o ran y rhagofalon sy'n ofynnol i ni gyd ei dilyn, fel gwisgo magydau, gwneud yn siŵr ein bod ni'n cadw'r pellter priodol oddi wrth ein gilydd, a gwneud yn siŵr bod dwylo'n cael ei golchi, a'n bod ni'n glanhau arwynebau. O ran y ffordd ymlaen, rwy'n credu mae'r hyn yr hoffwn i ei bwysleisio yw bod iechyd a lles yn dechrau gyda chi fel unigolyn, a byddwn ni'n annog pobl i gymryd seibiant tra bydden nhw yn y gwaith. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n bwyta ac yn yfed digon, a'ch bod chi'n cael cyfle os gallwch chi i wneud rhywfaint o ymarfer corff a chael awyr iach, a gwnewch yn siŵr hefyd eich bod chi'n gallu cael rhywfaint o heddwch a gorffwys i chi eich hun pan fydd hynny'n bosibl yn ystod eich amser egwyl yn y gwaith. Yn amlwg, rydyn ni'n awyddus hefyd i wneud yn siŵr bod gennych chi amrywiaeth o opsiynau i'ch cynorthwyo chi pan fyddwch chi gartref, achos pinau ydyn ni'n hoffi hynny neu beidio, rydyn ni'n tueddu i fynd ar straen a'r problemau yn ôl adre gyda ni, ac mae'n bwysig eich bod chi'n gallu cael cymorth ar unrhyw adeg o'r dydd neu'r nos. A dyma beth mae ein pecyn lles yn ei gynnig mewn gwirionedd. Felly heddi, fe welwch chi ystod eang o wybodaeth a gallwch chi eich chael sy'n ymarferol ac sy'n canolbwyntio ar eich hunanofal eich hun, ond sydd hefyd yn canolbwyntio ar eich gallu i gael gafael ar gymorth o leoedd eraill. Yr hyn roedd yn ymagodi oedd dau beth, sef i ddechrau, yr angen i ofalu amdano chi eich hun yn amlwg, ond hefyd yr angen i gefnogi eraill o chwmpas a threulio rhywfaint o amser yn gweld sut mae pobl yn gwneud, gwirio eu bod nhw'n iawn, a hefyd yn y tîm ehangach, eich bod chi'n gwirio a oes pethau y gallwch chi ei gwneud fel tîm i gefnogi eich gilydd, neu a oes pethau y gallwch chi ei gwneud fel unigolion i gefnogi eich cydweithwyr. Felly, yr hyn yr hoffwn i ei wneud i orffen yw dweud diolch am bopeth rydych chi wedi ei wneud, a diolch am bopeth rydych chi yn ei wneud. A thrwy ddefnyddio'r pecyn yma, rydyn ni'n gobeithio mewn ffordd fach ein bod ni'n gallu eich helpu chi a'ch teuluoedd gyda'r cymorth seicolegol, cymdeithasol a lles sydd ei angen arnoch chi i'ch cadw chi'n ddiogel, yn iach ac yn hapus yn y gwaith. Diolch. Mae'n bwysig rhoi sylw i'n lles ac ymarfer hunanofal yn rheolaidd. I wneud hyn, gallai fod o gymorth ystyried rhai o'r cwestiynau yma.
Sut mae gofalu amdano fy hun? Sut mae fy nhîm yn gofalu am ei gilydd? Ydw i'n barod i helpu? Sut gallai i aros yn iach yn gorfforol ac yn emosiynol? Sut gallai i gefnogi cydweithwyr a sut maen nhw'n gallu fy nghefnogi i? Sut gallai i gymryd amser i orffwys, gwella a myfyrio? Os oes gennych chi amser cyn mynd i'r sleid nesaf, gallai fod yn fuddiol meddwl am y cwestiynau hyn eich hun neu eu trafod yn eich tîm i bwyso a mesur sut rydych chi a'r bobl o'ch cwmpas yn teimlo. Mae'r sleid yma'n cynnwys adnoddau defnyddiol i helpu i annog sgyrsiau am les a dangos lle mae help ar gael. Cliciwch fyw ar yr eiconau i agor yr adnoddau a chymerwch peth amser i edrych ar y PDFs a'r fideos. Helo, fy enw i yw Matt Tidbol ac rwy'n ffisio yn ôl proffesiwn yn gweithio o fewn y gwasanaethau iechyd galwedigaethol a lles staff, ac rydw i'n mynd i fynd â chi trwy rai o'r gwasanaethau a'r adnoddau sydd ar gael i chi o fewn y bwrdd iechyd i helpu i edrych ar ôl a chynnal eich iechyd corfforol, gan edrych ar ôl eich cyhyrau a'ch cymalau yn benodol. Yn gyntaf, y gwasanaeth iechyd a lles staff. Gallwch chi hunan gyfeirio at y gwasanaeth hwn trwy gysylltu â dim 1639 684 568 a gallwch chi siarad ffisio i gael cyngor cyfrinachol am broblem ar cyhyrau neu'r cymalau. Yn ail, y gwasanaeth iechyd galwedigaethol. Gallwch chi gael gafael ar gymorth naill ai gan reolwr neu drwy eich cyfeirio eich hun. Mae'n bwysig nodi nad gwasanaeth triniaeth mo hwn. Fodd bynnag, gallwn ni ddarparu cyngor i chi a'ch reolwr am eich addasrwydd i weithio, a darparu cyngor ac argymhellion i'ch helpu chi i aros yn y gwaith, neu i'ch helpu chi i ddychwelyd i'r gwaith yn dilyn cyfnod o absenoldeb salwch. Yn drydydd, gwneud ein rhan. Mae'r bwrdd iechyd wedi ymrwymo i wneud ein rhan, sy'n blatfform ffitrwydd ar-lein gyda dros 40 o fideos unigryw yn cael ei darparu i'r gig, gan hyfforddwyr personol blaenllaw Prydain. Gallwch chi gofrestru a chyrchu'r gwasanaeth hwn gan ddefnyddio rhif gig ac e-bost gig. Ewch i www.fitforthefight.org/NHS-members-area i gael mwy o fanylion. Yn bwysicaf oll efallai, mae'n bwysig iawn ein bod yn gofalu am ein iechyd a'n lles corfforol ein hunain, o safbwynt hybu iechyd, a'r hyn rydyn yn ceisio ei annog yw ymarfer corff yn rheolaidd. Ceisiwch geisio cael oddeutu 30 munud o ymarfer corff cymedrol y dydd. Yn ogystal, ceisiwch sicrhau eich bod chi'n newid eich ystym a'ch safle yn rheolaidd, eich bod yn amrywio'ch llwyth gwaith, a'ch bod yn symud yn aml yn ystod y diwrnod gwaith hefyd, i helpu i gynnal eich iechyd corfforol a chyhyr ysgerbydol. Yn olaf, os oes angen unrhyw gyngor neu gefnogaeth arnoch chi, yna cysylltwch ar gwasanaethau cymorth sydd ar gael. Rydyn ni yma i helpu. Diolch am... Mae 5 cam y gallwch chi eu cymryd i wella eich iechyd meddwl a'ch lles. Yn gyntaf, cysylltwch ag eraill. Mae cynnal perthynas iach gyda'r bobl rydych chi'n ymddiried ynddyn nhw'n bwysig i'ch lles. Meddyliwch sut y gallwch chi gadw mewn cysylltiad â ffrindiau a theulu mewn ffyrdd creadigol yn ystod yr adegau anodd hyn, gan nad yw bod ar wahân yn gorfforol yn gorfod golygu bod ar wahân yn gymdeithasol. Yn ail, byddwch yn egniol.
Mae gweithgareddau corfforol rheolaidd yn cael sawl effaith gadarnhaol ar y corff, gan gynnwys gostwng lefelau straen a phryder, rhyddhau endorffinau a chryfhau'ch smiwnedd, a llawer mwy. Gallwch chi fod yn egniol mewn unrhyw ffordd rydych chi'n ei mwynhau, neu drwy wneud gweithgareddau mor syml a dewis mynd lan y grisiau yn lle defnyddio'r lifft, neu adael eich desg i fynd am dro amser cinio. Yn drydydd, cymerwch sylw ohonoch chi eich hun. Efallai na fydd yn teimlo fel hynny bob amser, ond nawr yw'r amser perffaith i fyfyrio ar y bobl a'r pethau yn ein bywydau sy'n rhoi ystyr a phwrpas i ni. Gwerthfawrogwch eich corff a'r pethau mae'n gadael i chi ei gwneud. Cymerwch sylw o sut mae'ch cydweithwyr yn teimlo ac efallai pa mae gallu nhw fod yn teimlo fel hyn. Yn bedwerydd, daliwch ati i ddysgu. Meddyliwch am yr hyn rydych chi'n mwynhau ei wneud yn eich amser hamdden a rhannwch hyn gydag eraill. Gallai fod yn hoff lyfr, yn llwybr cerdded penodol, yn syniadau ar gyfer resiaetau newydd. Ysbrydolwch eraill ac anogwch eich cydweithwyr i wneud yr un peth mwyn dysgu pethau newydd amdanyn nhw. Ac yn olaf, rhowch. Gall rhoi i eraill a dangos caredigrwydd wella ein lles meddyliol yn ogystal â lles meddyliol pobl eraill. Sicrhewch eich bod yn dweud diolch pan fydd rhywun yn gwneud rhywbeth i chi. Gofynnwch i rai o'ch cwmpas sut ydyn nhw, sut oedd eu penwythnos. Dangoswch wir diddordeb a gwrandewch ar yr ateb. Gellir cyflawni'r 5 pwynt yma trwy wneud newidiadau bach sy'n cael effaith fawr ar eich lles. Os oes gennych chi amser, mae hwn yn gyfle da i fyfyrio o fewn eich tîmau neu ar eich pen eich hun, ynglŷn â sut rydych chi'n cymryd rhan yn y 5 peth yna ar hyn o. Mae tudalen maith a deieteg ar y fewnrwyd sy'n cynnwys llwyth o wybodaeth ac adnoddau, gan gynnwys resiaetau, taflenni ffeithiau a chymaint mwy. Ac i'r holl staff sy'n gwisgo PPE am gyfnodau hir, edrychwch ar y wybodaeth berthnasol a'r bwysigrwydd yfed digon. Croeso i'r cyflwyniad fer hon gan yr Adran Maith a Dieteteg, sy'n darparu negeseuon allweddol i'ch helpu i fwyta'n iach ac cadw'n hydradol. Bwyta'n iach, teimlo'n iach, byw'n iach. Mae bwyta ag yfed mor dda ag y gallwn yn ffordd bwysig i ofalu am ein cyrff ag ein meddyliau. Arferiad, ceisiwch fwyta 3 pryd cytbwys wedi ei rhannu yn gyfartal drwy gydol y dydd. Bydd hyn yn ein helpu i gael yr holl feisyddion rydyn ei angen ac i gynnal ein lefelau egni drwy gydol y dydd. Ffrwythau a llysiau. Maent yn cynnwys amrywiaeth o feisyddion sy'n bwysig mwyn ein iechyd corfforol a meddyliol. Mae ffrwythau tin, sych, sydd ffrwyth, ond dim ond un gwydr fach y diwrnod, ffres a gwedi'r hewi i gyd yn cyfri tuag at ein aneliad o 5 y diwrnod. Gallwn ei cynnwys o fewn prydau a fel byrbrydau. Acid bwysedd. Mae cynnwys ffrwythau a llysiau, bwydydd grawn cyflawn neu fwydydd uchel mewn ffeibr, ffynonellau da o brotein, enghraifft ffa, corbus, cig brester is, pysgod ac nau, heb anghofio bwydydd llaeth gyda llai o fraster a siwgr, neu ddewisiadau amgen llaeth, yn darparu cyflenwad gytbwys o'r meithyddion rydyn ei angen. Cyfnewidion byrbrydau. Mae straen a phoeni yn gallu arwain rhai pobl i bigo ar fyrbrydion yn amlach. Mae dewis byrbrydion iach yn ffordd bositif i wella ein maeth a gofalu am ein hunain. Mae enghreifftiau meithlon yn cynnwys cnau di-halen, tost aml rawn, darn o ffrwyth, llysiau wedi eu torri'n ddarnau, cacennau ceirch neu grawn fwydydd grawn cyflawn. Vitamin D. Mae'n helpu i gadw ein esgyrn danedd a chyhyrau yn iach. Mae ein cyrff yn ei greu o'r haul ar ein croen pan rydyn tu mas. Rydyn yn cael ychydig o vitamin D o rai bwydydd, ond ni all yn gyflawni ein anghenion llawn trwy ddiet yn unig, ac yn ystod y gaeaf dydy'r haul ddim yn ddigon cryf. Argymhellir atchwynegiad vitamin D dyddiol o 10 microgram rhwng mis Hydref a mis Mawrth. Mae hyn yn bwysicach fyth eleni gan eich bod yn debygol wedi gwario mwy amser o dan do. Lleihau cymeriant alcohol. Efallai fod yfed diod alcoholig yn ymddangos yn syniad da i ymleisu, ond gall effeithio ar ein iechyd corfforol a meddyliol. Mae alcohol hefyd yn cynnwys llawer o galorïau, felly gall effeithio ar ein pwysau. I gadw risgiau iechyd o yfed alcohol yn isel, ni ddylai dynion na ferched yfed mwy na 40 uned yr wythnos.
wedi ei rannu'n gyfartal dros 3 diwrnod neu fwy, gyda'r ambell ddiwrnod di-alcohol ym mhob wythnos. Cadw'n hydradol. Mae yfed digon yn bwysig i gynnal ein iechyd. Gall wella canolbwyntiad, lleihau blinder ac i'r pen, lleihau risg o ddatblygu cerrig orenol a heintiadau i'r llwybr urinol. Mae bwyta diet gytbwys a prydau rheolaidd yn ein helpu i gadw yn hydradol, gan ein bod yn cael rhywfaint o hylif o fwyd. Mae gan ffrwythau a llysiau llawer o ddŵr ynddynt, rheswm da arall i anelu am o leiaf 5 cyfran y dydd. Dyma rai awgrymiadau defnyddiol. Yfwch ddiodydd iach yn rheolaidd drwy gydol y dydd. Dŵr yw'r dewis gorau. Anelwch am 6 i 8 gwydr y diwrnod, mwy os yw'r tywydd yn boeth, tra'n gweithio mewn amodau poeth, neu pan yn actif yn gorfforol. Yfwch ychydig yn aml drwy gydol y dydd yn lle aros i deimlo'n sychedig. Mae rhai pobl yn ffeindio fod caffin yn ymharu ar eu cwsg, felly cofiwch gynnwys rhai diodydd di-gaffin bob dydd. Mae cadw'n hydradol yn hynod bwysig ar hyn o bryd mwyn i staff sydd yn gwisgo offer amddiffynol personol osgoi straen gres. Mae'r poster yma yn darparu mwy o wybodaeth ar gyfer gweithwyr o fewn y maes iechyd sy'n gwisgo offer amddiffynol personol. Efallai gallwch ei brintio a'i roi ar y wal yn eich gweithle. Am fwy o wybodaeth ynglŷn â maes o hylifiant, ewch i dudalen mewnrwyd yr adran maes o dieteteg, neu ymwelwch ar gyfran iechyd a lles staff drwy'r ddolen hon. Yma gwelwch wybodaeth ddibynnol a dolenni i adnoddau enghraifft ffeithleni, reseitiau, apiau a phosteri. Os hoffech weld y poster hylifiant mwyn gweithwyr iechyd yn gwisgo offer amddiffynol personol, mae ar gael yma yn y Gymraeg neu Saesneg. Bydden hefyd yn postio bwletin misol ar y dudalen hon i roi cymorth i staff fwyta'n iach a rheoli pwysau. Neu dilynwch ni ar Twitter. Os gawswch unrhyw drafferth yn defnyddio unrhyw un o'r dolenni yma, bydd sleid PowerPoint ar ddiwedd y cyflwyniad yma ble gallech glicio ar y dolenni. Diolch yn fawr am wrando. Mae ein bwrdd iechyd yn cynnal sesiynau hyfforddi awr o hyd ar gyfer staff sy'n rheoli neu'n goruchwylio cydweithwyr sy'n agored i ddigwyddiadau a allai fod yn dramatig. Bydd staff sy'n mynychu yn dysgu beth yw digwyddiadau a allai fod yn dramatig, a bydden nhw'n cael pecyn gwybodaeth i'w galluogi i gyfeirio unigolion am gefnogaeth briodol bellach. Os hoffech chi archebu lle, e-bostiwch Laura Cian, neu i gael mwy o bodaeth, cysylltwch â Can Prince. Mae ei manylion nhw ar y sgrin nawr. Ym Mai Abertawe, mae gennym ni rwydwaith o hyrwyddwyr iechyd a lles staff a'i prif bwrpas yw cynyddu ymwybyddiaeth cydweithwyr o'r gwasanaethau lles a hyrwyddo lles yn y gwaith, yn ogystal â chyfeirio cydweithwyr a rhoi'r wybodaeth addas iddyn nhw fel eu bod nhw'n gallu gofyn am y gefnogaeth sydd ehangen arnyn nhw. Gallwch chi e-bostio sbu.wellbeingchampions@wales.nhs.uk i ddod o hyd i chyrwyddwr lles agosaf neu gofynnwch yn lleol o fewn eich timau. Bydd Bai Abertawe yn cyflwyno gweithdai lles rhythwyr i staff ar draws y bwrdd iechyd o'r enw #gofalu Wydn dull Bai Abertawe neu #Resilient Caring the Swansea Bay Way yn Saesneg. Mae'r cwrs hwn wedi ennill gwobrau a chafodd ei sefydlu yn ychwanegol at y gwasanaeth llesiant cadarn a oedd yr gael yn barod, oherwydd gwelwyd bod angen cefnogaeth ychwanegol yn ystod yr adegau anodd hyn. Bydd y gweithdai hyn yn cael ei darparu ddwywaith y mis ar gyfer tua 20 o bobl ym mhob sesiwn, waith beth yw ei rôl yn y sefydliad. I archebu lle, cadwch lygad ar y fewnrwyd am wybodaeth bellach. Mae ffes Covid yn set o gamau ymarferol ar gyfer ymateb yn effeithiol i argyfwng Covid-19, gan ddefnyddio egwyddorion therapi derbyn ac ymrwymo. Cymerwch eiliad i ddarllen trwy'r camau ac ystyried sut i'w defnyddio. Am wybodaeth bellach, edrychwch ar y fideo neu'r cyflwyniad trwy glicio ar y botymau rhyngweithiol ar yr ochr dde. Yn ogystal â rhai o'r adnoddau a grybwyllwyd, mae'r tîm iechyd a lles staff yn darparu cymorth a chyngor cyfrinachol gyda phroblemau ar cyhyrau a chymalau, yn ogystal â phroblemau iechyd meddwl ysgafn i gymedrol. Gallwch chi eich cyfeirio eich hun gan ddefnyddio'r manylion sydd i'w gweld ar y sleid hon, sydd hefyd ar y dudalen ar y fewnrwyd. Nod y tîm iechyd a lles staff
yw eich cefnogi chi i rannu unrhyw faterion rydych chi'n ei wynebu ar hyn o bryd ac cyfeirio at adnoddau sy'n helpu eich lles. Maen nhw hefyd ar gael i gynorthwyo staff yn ystod yr heriau maen nhw'n wedi eu wynebu neu'n eu wynebu nawr yn ystod pandemig y coronavirus. Gallwch chi gysylltu â'r tîm o ddydd Llun i ddydd Gwener rhwng 9 yn y bore tan 5 yn y prynhawn gan ddefnyddio'r manylion cyswllt ar y sgrin. Mae tîm cyplaniaeth Bai Abertawe yn cynnig sesiynau galw heibio anffurfiol ar draws yr holl ysbytau. Gwahoddir staff i siarad am unrhyw bryderon sydd ganddyn nhw a gallwn ni ddarparu cefnogaeth annibynnol. Nid oes angen i chi fod yn gryfyddol i ddefnyddio'r gwasanaeth hwn, ond os ydych chi, mae yna nifer o gyplaniaid o wahanau a gallwch chi ofyn am eu cymorth. Mae'r lleoliadau a'r manylion cyswllt ar gael ar y sgrin, ac maen nhw hefyd i'w gweld ar dudalen y fewnrwyd ar les gweithwyr o dan ofal bugeiliol. Mae yna nifer o gydweithwyr o undebau llafur sydd ar gael i'ch cefnogi chi. Gallwch chi ddod o hyd i fanylion cyswllt ar dudalen y fewnrwyd ar gynrychiolwyr staff. Bydd clicio ar yr eicon ar ochr dde'r sgrin yn eich cyfeirio chi at y dudalen hon. Gwrandewch ar y clip byr hwn sy'n trafod rowndiau bach cymryd gofal wrth roi gofal. Helo, fy enw i yw Magda ap Robert ac rwy'n brif seicolegydd clinigol ac yn un o hoeluswyr rowndiau bach cymryd gofal wrth roi gofal. Heddiw, hoffwn eich gwahodd i gymryd rhan mewn rowndiau bach cymryd gofal wrth roi gofal. Sesiynau strwythuredig 30 munud o hyd yw'r rhain ar gyfer staff a ddarperir gan seicolegwyr, therapyddion, cwnselwyr, hwyluswyr hyfforddedig a hyrwyddwyr lles ar draws Bai Abertawe. Yn ystod y sesiynau, rydyn ni'n creu lle diogel a chyfrinachol i staff fyfyrio ar werthoedd hunanofal a gwerthoedd tosturi. Tosturi tuag at eich hun, tosturi tuag at bobl eraill, a gwerth derbyn tosturi. Rydyn ni'n deall ar adeg pandemig byd eang nad yw bob amser yn bosibl bod â chysylltiad llawn ar gwerthoedd hynny, felly rydyn ni'n darparu'r lle hwnnw i staff fyfyrio a dod at ei gilydd. Os hoffech chi ddarganfod mwy o wybodaeth am y rowndiau, ewch i dudalennau lle staff o dan Covid-19, lle byddwch yn dod o hyd i bosteri a thaflenni a gwybodaeth bellach am y rowndiau. Siaradwch â'ch rheolwr neu hyrwyddwr lles, neu e-bostiwch sbu.tcgc@wales.nhs.uk. Rwy'n gobeithio cwrddwch chi yn un o rowndiau hynny. Edrychwch ar ôl eich hun a chymerwch ofal. Diolch. Mae meddylgarwch yn ffordd wych o ganolbwyntio'ch meddyliau. Os hoffech chi gymryd rhan, mae'r sleid hon yn eich tywys trwy funud o feddylgarwch yn eich gweithfan. Dechreuwch trwy ddod â'ch sylw i'ch corff, gan deimlo pwysau eich corff a rhoi eich traed ar llawr. Gwthiwch i lawr trwy eich traed a chysylltwch eich hun ar llawr yn y foment bresennol. Nawr, canolbwyntiwch ar eich anadl. Cymerwch ychydig o anadliadau dwfn. Teimlwch unrhyw densiwn yn eich corff. Cymerwch eiliad i lacio'r tensiwn ac i ymlacio. Gadewch i'ch ysgwyddau orffwys. Cymerwch un anadl arall. Byddwch yn ymwybodol o'ch corff cyfan y gorau y gallwch chi. Nawr dewch eich sylw yn ôl i'ch gweithfan. Mae ein bwrdd iechyd yn annog adborth. Os nad ydych chi'n teimlo y gallwch chi godi eich pryderon trwy'r sianeli lleol am unrhyw reswm, mae gwasanaeth The Guardian Service yn wasanaeth annibynnol ychwanegol sydd ar gael 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos. Malcolm Stammers yw ein cyswllt bryd a gellir cysylltu ag ef gan ddefnyddio'r manylion ar y sgrin. Mae mwy o wybodaeth ar gael am The Guardian Service ar y dudalen profiad staff. Mae sawl ap lles ar gael i staff y gig am ddim. Mae Headspace yn ap myfyrio sy'n eich dysgu chi sut i fyw'n feddylgar. Mae ap Sleepio yn darparu rhaglen 6 wythnos sy'n canolbwyntio ar dechnegau gwybyddol ac ymddygiadol i wella'ch lles. Mae Daylight yn ap lle mae arbenigwr yn eich tywys trwy'ch teimladau o boeni a phryder ac yn darparu offer i chi fynd i'r afael ag emosiynau heriol i wneud lle i deimladau mwy cadarnhaol. Ar y sleid yma,
Ceir crynodeb o'r adnoddau sydd ar gael I staff cymorth gan y Bwrdd Iechyd ac sy'n cael sylw yn y cyflwyniad yma. Defnyddiwch y rhain pryd bynnag y bydd angen ac mwyn gallu cyfeirio cydweithwyr lle bydd hynny'n briodol. Mae'r adnoddau yno I helpu. Yn ogystal ag adnoddau lles mewnol, mae yna hefyd nifer o adnoddau cenedlaethol y gallwch chi eu defnyddio. Symariaid. Mae Symariaid wedi lansio llinell gymorth gyfrinachol am ddim I weithwyr y gig a gofal cymdeithasol yng Nghymru. Mae'r gwirfoddolwyr yno i'ch cefnogi pan fyddwch chi wedi cael diwrnod anodd, yn teimlo'n bryderus neu wedi eich llethu, neu os oes gennych chi lawer ar eich meddwl ac angen siarad. Silvercloud. Dyma raglen therapi ymddygiad gwybyddol ar y we, sy'n llawn o adnoddau defnyddiol a all gefnogi yn ystod y cyfnod heriol hwn. Mae'r gwasanaeth hwn yn cael ei gynnig I holl staff y gig am ddim tan fis Mehefin 2021. Mae cymorth I weithwyr iechyd proffesiynol Cymru yn wasanaeth cwnsela cyfrinachol am ddim sydd bellach ar gael i'r holl staff sy'n gweithio yn y gig. I ddefnyddio unrhyw un o'r gwasanaethau hyn, defnyddiwch y manylion cyswllt ar y sgrin. Gellir cyrraedd llawer o'r adnoddau y soniwyd amdanyn nhw yn y pecyn yma trwy'r dudalen gymorth Covid-19 ar gyfer lles staff ar y fewnrwyd. Gallwch chi fynd at y pecyn yn gyflym drwy ddefnyddio'r dolenni yn y bar ar yr ochr chwith. Cofiwch yn ystod adegau fel y rhain nad ydych chi ar eich pennau hun. Diolch.